azimayi tasunthanikai pang'ono tazikambirani azibambo tabwera ndikambirani kodi muli ndi vuto lokuti chiwalo chanu kuti chiyime chimavutika? Kodi muli ndi vuto lokuti chiwalo chikayima sichikwanitsa kuyima kwa nthawi yayitali? Kodi muli ndi vuto lokuti mphamvu za kuchipinda zachepa? Imenetu ndi nkhani imene tifuna tikambirani. Ngati mafunso amene ndafunsawa yankho lake ndi eya, then ndekuti pa chizungu muli ndi vuto limene timati erectile dysfunction. Ndeyetu ngati mphamvu za kuchipinda zikuchepa, ngati nkhani yake ndi ya hihi sole, video iyi ndi yanu. Dzina langa ndi Dr. Jesse Chikakuda kuchoka ku Dr. at Your Fingertip. Dr. at Your Fingertip ndi program imene imakupezani, imene timakambirana mavuto osiyanasiyana za umoyo ndi cholinga chonena kuti tikhale ndi moyo wamphamvu komanso wathanzi. Koma kodi erectile dysfunction ndi chani? Koma sanaone erectile dysfunction tikambe kaye. Koma tisanaone za erectile dysfunction tikambe kaye kuti kodi chimachitika ndi chani? Koma tisanakambe za erectile dysfunction tione kuti kodi chimachitika ndi chani kuti chiwalo cha abambo chifike kuti chayima. Yeah, so tiyambirira. Koma tisanaone za erectile dysfunction tione kuti kodi chimachitika ndi chani kuti chiwalo cha abambo chipeze kuti chayima. Okay, timvetsetse kunena kuti tifike pokuti chiwalo chimene chichayima zimakhala kuti ndekuti choyambirira timvetse kuti chiwalo chimene chifike poti chayima chimakhala kuti brain, ubongo ukugwira ntchito komanso misempha komanso magazi. So munthu wakhala kuti wapangidwa, so choyambirira munthu umakhala kuti wapangidwa stimulate. Chimene chimakupanga stimulate chitha kukhala mwina chithunzi, waona chithunzi chimene chakupanga stimulate, mwina waona munthu mkazi amene wakupanga stimulate, wagwira chinthu chimene chakupanga stimulate, kapenanso mwina wanguganiza za mkazi amene wakupanga stimulate. So uthenga umapita kuchani? Ku ubongo. Uthenga umene ukafika ku ubongo, ubongo umatumiza uthenga ku, tiyambire kuti uthenga, okay, ndo waona zonsezo, wafika zonsezo, uthenga umapita ku ubongo, kumene ubongo umakatumiza uthenga ku chiwalo chathu, ndipo chiwalo chathu misempha kumeneko imakakhala relaxed, kapena kuti imatani, misempha kumeneko misempha imakhala relaxed, kapena kuti imakhwefuka. Uthenga ukapita kumene kuchiwalo chathu chobisika, misempha yakumeneko imakhala yani relaxed, kapena kuti imakhwefuka. Ndekha kuti yakhwefuka, magazi ochuluka amakhala kupita kuti kumeneko. So magazi aja akamabwera ochuluka kumeneko amakhala onena kuti sakukatuluka. So ngati asakukatuluka, magazi amadzazana kumeneko, pressure imakwera, ndi mmene timapezera kuti chiwalo cha abambo chatani kumeneko chayima kwa nthawi ndithu. Under normal circumstances zimenezo zimafunika zichitike kwa nthawi. Yeah, koma munthu ngati uli ndi vuto ku ubongo kaya ku misempha, ndi kuti ukapeza kunena kuti ndizovuta kuti ufike ponena kuti chiwalo chako chiyime bwinobwino. So mavuto amene amatha kubwera, amene amapangisa, kapena ndi zinthu ziti zimene zimamuyika munthu pa chiopsezo chodwala nthenda ya erectile dysfunction. Ndi zinthu ziti zimene zimamuyika munthu pa chiopsezo chodwala nthenda ya erectile dysfunction, kapena ndi zinthu ziti zimene zimapangisa kuti munthu akhale ndi nthenda ya erectile dysfunction. Chinthu choyamba ndi general condition mmene munthu alili. Ngati munthu ali wofowoka, akudwala, sali bwino, tikuyenera kuyembekezera kuti ameneyo sakuyenera kukhala kuti basi chiwalo chake chikadzuke bwinobwino. So munthu ngati ukudwala, suli bwino, ndi wofowoka, tikuyenera kuyembekezera kuti mphamvu za kuchipinda sizingakhalepo. Zimenezo ndi zanoma. Chinthu china chachiwiri ndi nthenda ya shuga. Nthenda ya shuga imakonda kuononga misempha.
So misempha ina imene makhala affected ni misempha imene mapita ku chiwalo chathu chobisika imene mapangisa kuti chiwalocho chifike poyima. Yeah. Vuto lina lachiwiri ndi nthenda ya shuga. Nthenda ya shuga imakonda kuononga misempha imene imapita ku chida chathu chimene chimakapangisa kunena kuti misempha kumene kuyonongeke, then munthu azikanika kukhala ndi mphamvu bwinobwino kuchipinda. Chinthu china ndi nthenda ya BP. Nthenda ya BP imathanso kuyambisa kuti munthu zizioneka kuti misempha yambiri iyonongeke, then zizivuta kuti munthu ukhale ndi mphamvu bwinobwino zakuchipinda. Chinthu china ndi mankhwala. Mankhwala omwewo a shuga, mankhwala omwewo a BP amathanso kuyambisanso vuto. Pamenenso tikana shuga ndi BP bwinobwino zikuyambisa bijani matenda. So sikuti tikuletsani kumwa mankhwala, komano muziyankhula ndi adokotala mukana kuti muli ndi vuto lomwe likuoneka kuti likuchepetsa mphamvu zanu zakuchipinda, muzathandizidwa moyenerera. Chinthu china ndi ubongo tsopano. Ngati zinthu zisakuyenda mmutu, uli ndi ma stress, akukwenya ngongole, ukangana ndi akazi ako, anthu akusowesa mtendere, sitikuyembekezera kuti mpaka na chida chingadzuke nkukhala kuti munthu ndi chilakolako. Iyayi. So zimenezo ndi zina mwa zinthu zimene zimamuyika munthu pa chiopsezo chodwala nthenda imene ya erectile dysfunction. Treatment zimamuyika munthu pa chiopsezo chodwala nthenda imene ya erectile dysfunction. Koma chosangalatsa ndi chokuti mavuto onse amene tikunenawa ndi zotheka kupasidwa mankhwala ndi kuthesa kapena kuchepetsa mavutowa. So pali mankhwala osiyanasiyana amene anthu amatha kulandira amene amathandizira kuti vuto limene lili. Kuli mankhwala osiyanasiyana amene anthu amalandira amene amathandiza kuti vuto limene lichepe kapena kuti litheretu. So kukamba za mankhwala a blue amene anthu amakonda kuyuza amati sildenafil ndi ena otero amene osiyanasiyana, kuti ndi zabwino kumagwiritsa ntchito. Kuwagwiritsa ntchito ngati muli ndi vuto si vuto, komano kumagwiritsa ntchito moonjeza ngakhale so mulibe vuto zimapangisa kuti mukhale no dependent on mankhwalawo, zomwe zikuthandiza kuti muzoononganso nokha.